أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. ГӀемерал кьолел, заман-заманалдасан кьолел рачӀунел суалаздасан буго. Мисалалъе, сапаралде къватӀив вахъарав чияс халатаб сапаралъ, 100 хӀаду километралъ сапаралъ ине вукӀарав чи, гьеб мехалъ жив вугеб, гӀумру гьабун бугеб, жив вугеб бакӀалдаса къватӀив вахъун, сапарги байбихьун, мисалалъе, какал дандеги росанила, къокъги гьарунила. Мисалалъе, къаде как ахӀилалде ахӀун хадуб къватӀив вахъана, къаде какги бан букӀинчӀо, гьанже сапаралда къватӀив вахъаравгоха, тӀоцебе батараб бакӀалда, мажгиталда, как балеб бакӀалда, къаде какги бана къокъ абун, бакъанилаго данде босана. Гьанже ав ин вугьа дальше гъо пуланаб бакӀалде. Дое щвелалде, гъоб халатаб сапарцин лъугьиналде. Мисалалъе, 20 километр тун букӀана, 50 тун букӀана, 60 тун букӀана. Гъо мехалъ асда лъана дов ине кколечӀолъи. Гьагъаб бакӀалда ав тӀадвуссана. Машинаги тӀадбуссинавун, ав чи тӀадвуссун кӀияз рокъове вачӀинав. Гьаниб бачӀунев вуго суал, гъос гъол рарал какал цо хӀукму щибила? Гъол цӀидасан разе ккелищила гъол? Гьаниб суалалъе жаваб буго нилъер гьаб тӀехьалда, сапаралда как къокъ гьаби ва данде боси абураб. Гьаницин, гьани гъоб сапар къотӀизабиялъул, кидал къотӀулеб, кин къотӀулебани, гъолъул цо дагьаб баян буго гьаниб бачӀинеха, гъолъул бицина. Гьанив ГӀабдулла-хӀажияс Уммул Баяналда хъвалел ругоха гьадинал рагӀаби, байтал. Халатаб сапаралде къасд бан сапар гьабуни, сапаралда гьоркьо чӀун руссине къасд гьабуни, сапарги къотӀун ккола гьеб бакӀалда жодое. Къокъ гьабизе нух гьечӀо гьенисан байбихьчӀони. Гьенисан байбихьун муцӀияб сапар гьабуни, сордо къоялъул нухда къокъ гьабе жодоцаги. Гьанже гьалъул баян. Халатаб сапаралъ ине къватӀиве вахъарав чияс ният хисани, гьесда тӀадвуссине ракӀалде ккани, сапар къотӀула. Гьеб ният хисулеб заманалда гьев цо бакӀалда чӀун вукӀарав ватани. Амма гьев унев вукӀарав ватани, ният хисунилан сапар къотӀуларо, гьев чӀезегӀан яги нахъвуссинегӀан. Сапарги гьоркьоб къотӀун тӀадвуссин гьеб цӀияб сапар ккола. Гьединлъидал халатаб сапаралъе гӀураб манзил бугони, тӀадвуссунелъулги сапаралъул рухсаби хӀалтӀизарила, батичӀони гьариларо. Гьанже гьаб нилъер сураталда гъосул сапар къотӀана, щайгурелъул гъов тӀадвуссана. Машинаги бачун, жиндирго направлениялда унев вугегӀан мехалъ, гъос ният гьабунилан нияталъ асар гьабулечӀо. Гьанив гъов чӀана, машина чӀезабуна гъос, гьеб мехалъ яги чӀезего гьабичӀого, сразу машина бачӀинаго бугеб жоги нахъ буссине абун нахъ буссана гьав. Гьале гьанже асул сапар лъугӀана. Гьа, сапар лъугӀана асул гурищха? Гьанже буго гьа нилъер суал, гъов сапар лъугӀизегӀан гъол цере рарал каказул хӀукму щиб абун. Гьанже гьелъул баян бачӀине буго хадуб. Сапар гьоркьоб къотӀилалде как данде босун яги къокъ гьабун бан букӀараб батани, гьеб цӀидасан базе ккеларо, дагьаб манзил гурого нахъа тун батичӀониги. Жеги тӀаде мисалги бачунеб буго. Мисалалъе, халатаб сапаралъ унев чияс къватӀиве вахъарабго как къокъ гьаруни, какал къокъ гьаруни, дандеги росани, хӀатта 10 километр телалдецин нахъвуссине ккани, гьел какал цӀидасан разе кколаро. БичӀчӀана гьелъул суалалъе жаваб. Гьев чияс гьел какал цӀиярун разе кколаро. Гьесул какал тӀурана. Къокъабиги тӀубана, данде босиги тӀубана, какал цӀиярун разе кколаро. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.